ရောက်ရှိတာအားလုံးကိုမှာကျေးဇူးတင်ပါတယ် Especially here our CRC supporter, good friends, worker. I want to give thank you and welcome you here. God bless you. ရောက်ရှိတာပေါ်မှာဖျားရှိကောင်းစီပေးပါရှင်ဒီဘက်စံထားတဲ့နေ့ဟဲ friend kanmah nih kan siam khawhmi si lo i kanmah nih kan kan khawhmi si lo. Pathian nih tu lio caan bantuk ah a ṭhatnak, a velngeihnak tong in a kan hrawmh i cozah lei in dawnkhannak le khamhnak le phunphun a kan khenkhamnak chung zongah cu Pathian ṭhatnak cu kan hmang hna i tihin caan kan hman khawh i a sunglawi tukmi a si. Caan ṭha a kan petu le damnak a kan petu, kum ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Amen. Cun tuchun i hiti caan ka van hman hi kai lawm khun taktak khi si. Zeicahtiah tuchun caan i caan ka van hman tikah hin kamkhat lei cun keimah minung sinak in thachiatnak ka nei. Zeicahtiah Malaysia i zei kan ti lai, a ṭueh cung nei lo bikmi kumkhua zong in caan zong in a santlai lo bikmi a hme bikmi i kai hmuh lio kai ruah lio ah nan ka dawt i hitihin CRC lei zong in upa vo nan ka vo. Cu pinah hika hin rianṭuan hawi pastor te nu can pa can i Laimi a kan dirkamhtu a kan ṭihhruaitu hna pastor upat awk a tlakmi Pathian rian thiang ah ni sa ka pian lo mere ni ne lu de khin me Sikhon chung kai zuam lai. Atu hi kan caan hi hlei ti hong si. Zei si hmanh ah holh phun kemi van chim kha si lai caah khan tlamtlin lonak le ka chambaunak te zong kha tampi um lai i cucu Bawi Khrih min zong in nan ka ruah thiamnak lai kha sawm ka van in duh min kha si. Pathian bia kan rel lai. Salm cauk Salm cauk le fung fung 90 le fung nga ca relnak palinak in pasarihnak tiang kha ka van rel lai. Vawlei cung vialte hi amah nih a uk dih. Lungkua thuk bik in tlang sang bik tiang a uk dih hna. Amah nih a sermi rili kha a uk i amah nih a sermi vawlei zong kha a uk fawn. Ra tuah u, kun u sih law bia u sih. A kan sertu Bawipa hmaiah cun kan khuk i bil u sih. Amah cu kan Pathian a si. Kannih cu a kan zohkhenhmi kan si. A kan cawmmi tuurun kan si. A chimmi kha nihin cu ngai tuah u. A bia thluachuah petu kan Pathian nih a reltu, ngaitu kan nunnak ah a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Tuchun caan i a rak thazaang van i pek kha zeiti hoih in dah ka chim lai ti kha keimah leikap in i timhlamhnak a har ngaimi si. Zeicahtiah keimah hlan ah kar tampi a hlang cangmi le keimah hlan ah hmuhtheih a nei ciami lawngte nan si. Sihmanhsehlaw tawi tein tuchun caan ah forhfial ve hna kan duhmi cu kan ṭuannak, kan nunnak, kan ruahnak, cun kan hmuhmi kan hei cuanh khawh tawk ah hin minung thachiat a neimi kan si. Cu thachiat kan neih tawnnak ah cun thei peng usih ti ka duhmi te kha pahnih te chim ka duhmi si. Minung hi kan tha nuam peng cawk kho lo i minung hi kan tha a tho peng cawk lo. Kan i lawm peng cawk lo, kan hna a ngam peng cawk lo. Cucu vawlei a si caah cucun a phunphun in kan tonmi, kan ṭuanmi a si tawn. Cu chungah cun lawmh caan um, thachiat caan um, phungchimtu nih ti bantuk in caan hi anmah le an sining zawn cio ah a phunphun in a ummi si. A basic bik ah, a hram bik ah hei ti ko usih law, fiang tein kan in hmuhmi hna cu CRC zuk ṭhialnak kong hmanh ah hin thatchiatnak tampi nan nei lai ti kha kan hmuhmi si. Rianṭuantu upa te zong nan tha kan in zoh hna a hlan nan mithmai a tlan ning kha a si hrimhrim lo. Nan tha a chia ko ti kha kan in hmuh bak hna. Zeicahtiah nannih cu mipi aiawhtu nan si tikah mipi nih zeitindah a kan hmuh, zeitindah a kan cuanh, zeitindah a kan ti ti kha nan thinlung chungah ruat lo kho loin a ummi thil a um ruangah a si. Mi nih an in soi hna ti ruang zongah a si lo. Mi nih an in thangṭhat hna ti ruang zongah a si lo. Cucu nan thinlung chungah um ciami cu mipi aiawh kan si caah hin mipi lei hoih in zeitindah a kan hmuh, mipi lei hoih in zeitindah a kan ceihphai timi nan ruahnak zawn ruang te ah khin minung sinak in nan thahchiat caan um ko lai ti kha a fiangmi si. Sihmanhsehlaw thachiat kan timi hi Jesuh Khrih le zultu kong kha tlawmpal te van la ning law Emmaus khua lei i a kalmi khualtlawng pahnih hna kha Emmaus khua lei i khualtlawng a kalmi pahnih hna kha thachiatnak an khat. Thachiatnak an khat, ruahchannak an nei hrimhrim ti lo. An tha a nuam hrimhrim lo. Zei ruang ti ahcun an nun hlun an rak tonmi thil, an rak hmuhmi thil, an rak tinco vemi le an caan an rak hman vemi chungah khan an hna a rak ngam bal, an hlawh a rak tling bal, an tha a rak nuam bal. Cuticun an rak um. Sihmanhsehlaw ruah lo pi in an rak i ruahchan tukmi an hna a rak ngam, an hna an rak i ngamhpi tukmi Jesuh Khrih cu tlaih i thah i vui a van si cu an i ruahchannak hmailei i kar hlan dingmi an i timhlamhnak vialte ai rawh. An tha a chiat ning hi a mak khi si. Cu i an i ceih pahmi cu a poi tuk. Cu bantuk thil can cu kan i ruah ning si lo, kan i tinh ning si lo ti khi si ko. Cu lio ah an bia an rak ngaih lengmangmi, an lak an lak i a rak tlong leng lengmangmi, an mit hmuh bak ah Jesuh Khrih nih mizaw a rak damh hna i cuticun a aw zong an theih, a muisam a pumrua zong an hmuh, a sining zakhat zakhat bak an hngalhmi Jesuh Khrih kha an pawng a rak phan i ka dua le zei kong hi nan ceih? An thei bak. Zeithil ka chim duh ti ahcun thachiatnak nih hin kan mit a cawlter khawh lo. Lungdonghnak nih hin kan hna a pihter khawh bak. Zultu pahnih zong kha an mit a caw i an hna a chehnak kha an rak ton ciami thil le sining nih thachiatnak kha fak tuk in an van ton tikah an van i nunpi tikah cucu an mit nih hmuh khawh lonak an hna nih theih khawh lonak a sining te ahcun Jesuh Khrih cu an rak hmuh lengmang mi si. A muisam, a pumrua a tungtlang in an hliah khawh bak ding si. Cu lawng si rih lo, nihin ni cu kan mui hmu loin, kan min save loin, kan phone number bak in ani aw si ti kan i thei. Kan mui hmu lo bak a lang patlang in ani aw si, ani nu aw si, ani pa aw si ti kan i thei kho. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun an hnahram tein a chawnh hna lio zongah khan lo a lung ah Jesuh Khrih si ti an thei kho ti lo. Very, very upset can make blindness, hopelessness. When we get, when we meet many, many side, many, many different kind of problem. That upset can make blindness. That upset can make hopelessness. Kan hawi le Khrihfa an si maw? So ti, yeah. One the traveling, the traveler, two person traveling to the village of Emmaus. They have very good experience with Jesus Christ. Many times they saw him, many times they hear that Jesus preaching. But last day, I mean one day, that Jesus Christ buried his death. After his resurrection, there's two persons are very, very upset. Wow, our leader is finished. Our leader is dead. They lost their hope. They lost their happiness. At the time Jesus met them, there's two persons. He met them. Brothers, where are you going? What are you talking about? But they blind. They can't see him again. They can get they can't get that Jesus voice. I mean, whatever, whenever we met the problem, if we upset, if we feel very upset, that upset can make blind. That upset can make block our hair. So very important. Very important to understand that upsetness. Thachiat kan timi hi zeitluk in dek kan caah ṭihnun. Cun rawh a miu miu cung le tuai le pianana a miu miu la cun rawh a lo lo re ne ya ma အဲပြဿနာကိုကျွန်တော်တို့ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲစိတ်သက်စိတ်သက်ကိုအတကုံကြရင်တော့ကျွန်တော်တို့မက်ဆီကန်တက်တယ်ကျွန်တော်တို့ကိုဟာပိုက်တက်တယ်အကောင်မျိုးပဲဖြစ်ဖြစ်အဆူမျိုးပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့မြင်လို့မရတော့ဘူးကြားလို့လည်းမရတော့ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘာပဲကြုံကြုံဘာပဲတွေ့တွေ့ အားနဲ့အားအားနေချက်အားနေချင်းဒီအားနေချင်းဒီကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တို့အတွက်အမတမကြောက်ဖူကောင်းတယ် Zultu pahnih hna hrimhrim nih fiang tein an nun a langhter. An rak hmuh lengmangmi Jesuh Khrih kha an hmuh khawh ti lo hnu le an theih lengmangmi Jesuh Khrih aw cu an hna nih a fian khawh ti lo hnu hnu cu an caah a lakah si ruahchannak um ti lo. Ruahchannak an nei kho hrimhrim hlei ti lo. Cucu minung sinak bak a si. Minung sinak hin mah le mah hman a herh. Mah le mah i fian hau. We can read in the book of Jonah, Prophet Jonah. Yes. They are. Who are you? Where are you from? What are you doing? ဟုတ်တယ်မလား။ဘယ်သူလဲနင်ဘယ်သူလဲဘာလို့လောက်တာလဲနော်ဘယ်တော့မလဲယောနာကိုမဲ Minung hi kanmah le kanmah kan rak i fian ngaingai hau. Kanmah le kanmah kan dirhmun hi kan rak i theih bak hau. Kanmah nun, kanmah dirhmun, kanmah sining khoi kan kal zeidah kan tuah. A biapi taktakmi cu ngaingai si timi le lumiu si timi hman hi dawh kan ṭhen ruai thiam bak hau cu. Miphun aiawh rianṭuantu hna mu. Sorry. အရေးကြီးတယ်နိုင်ငံကြီးနိုင်ငံကြီးဆိုတဲ့ဟာနဲ့လူမျိုးကြီးဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တော့ပေါင်းလို့မရအောင် Miphun aiawh bak i rian a ṭuantu nih hin mi zei ka si, mi zeidah zeidah ka ṭuan i khoika dah ka kal, zeidah kar ka hlanpi. Who am I? Where will I going? A biapi What am I doing here? Cucaah tuzan lei ah pakhat te pahnih te sorry thei usih ti kan duhmi cu zeidah kan tuah, mi zeithla kan si ti kan i theih lo ahcun kan tonmi thil nih hin kan mit cawtter ko i kan hna a chehter ko. Our experience can make blind and block our ear. If we don't know ourselves. Ka hin Bible kan relmi ah khan Pathian nih zei paoh hi uk ti. Pathian hi thangṭhat ko usih, bia ko usih ti. A hmai ka kun usih a timi te hi lak ka duh. A hmai kun usih. Zei zawn te ah dah ka zawn te hi zeitindah a hman ti ahcun kun timi hi amah holh hrampi taktak in konispetin ti si. Konispetin timi hi bawh bak khi si. A bawh bak i bawh. Mipi aiawh i rianṭuantu hna thinlung put ah a hlawh a tling bikmi, a min a thang bikmi cu Moses si. Moses hi mipi hmaika bak ah voi thum bak a bok. As we know, Moses is a great, good of leader because he fully humble among the people, in front of the people, not only God. Moses hi mipi hmai bak ah a bawh bak in voi thum a bok. Cucu rel nan duh si ahcun number dal 16 ah khan rel lo hram thok dawh tiah Moses a bawh lengmang na kan. Cu lawng si lo. Pathian hmai bak zong ah khan Deuteronomy dal kua cang hei ah khan ni 40 le zan 40 bak Pathian hmai ka ah ka bok. A rak bok cu kha kun ti rumro in kan rel a rak si lo. Konis phetin kun timi cu proskinin ti si. Proskinin timi cu kun timi cu biak kha si mu taw i pir i ka dawh kha si. Jesuh Khrih a tlonlen lio i mizeng pa nih sorry mitcaw pa nih a zuan hnawh i bawmh a hal lio ah khan a kun nih a nawl ti khupbil a nawl ti a si lo a bawh bak a bawk ti hrampi lang nih ahcun mu Konipeṭin a hman. Cun mi konipeṭin hi a sullam taktak hei zawt tikah hi Salm chungah hin Pathian hmaika i kunnak a kan sawm. Pathian hmaika ah kun si. Pathian hmaika ah Pathian thangṭhat usih, kun usih ti kha atu zing i tuzan lei i ka van rel duhmi cu si. Kannih zong mi miphun aiawh in miphun kusa bak in rian kan ṭuannak ah hin number one kan tha a chiat caan ah siseh, zei bantuk thil kan ton hmanh ah siseh, thachiatnak ngei loin thachiatnak kan neih ahcun kan mit a cawtter i kan hna a chehter caah hin thachiatnak nei loin Pathian lei tu ah hin kun lengmang ko usih law zei bantuk thil kan ton hmanh ah Pathian kehram ah hin bok lengmang ko usih law cu Pathian sin i kun Pathian sin i bawh i kar kan hlan mi nun cu zeidah a phichuak ti ahcun mipi hna nun ah mipi hna kehram ah a bokmi kan sinak theipar kha tluangtlam em em in ṭha chin lengmang zalong chin lengmang i kar kan hlan khawhnak ding a sinak kha zanlei caan i thazaang pek le sawm kan duhmi hna cu si. Okay, ဘုရားတရားမပါရင်ကျွန်တော်တို့ပြဿနာကိုဆက်ဆက်တွန်းလို့မရဘူးဖြေရှင်းလို့မရဘူးဘုရားတရားကိုကြီးကြီးတယ်ကျွန်တော်တို့ပထမဦးစွာဘုရားဘုရားရှင်ရဲ့ရှိမှကျွန်တော်တို့လူထုတ်ရ Without God, without religious attitude concern, cannot resolve our problem. The main, the number one, very important things is be humble in the front of God. Without God, whatever we make, one we upset, cannot make cannot make ourselves happy again. Nan rianṭuannak ah, nan nan ah, seihkuzi nan suai chungnak ah, hmailei nan zoh chungnak ah, a zeidang nakin minung sining nan tonmi a tuah chung tete kha thachiatnak ah hmang loin nannih cu miphun aiawh nan si caah nan biapi tuk, nan zici tuk. Cu tikah taksa in vawlei si caah thachiatnak tampi nan nei lai, ningzahnak tampi nan tong lai, harsatnak retheihnak tampi nan ing lai. Sihmanhsehlaw Pathian hmai a bok a bok lengmangmi hruaitu nun cu mipi hmai zong an bok i cu mipi hmai bokmi theipar cu zeitluk in nan caah mi miphun caah ruahchan awk a um ti kha tawi tein Thlinga tawi ko. Tawi tein ka van chim duhmi si. Zei si hmanh ah kan tonmi thil vialte hi minung sinak, minung thiamnak nih kan phisin khawh lomi um lai. Tikah Pathian sawm lengmang le Pathian hmai i bok lengmang, kun lengmang buin miphun ai kan awh u law, la kan hlan ti u, tu dirhmun kam u, cuticun kan ti ko lungsau toidor nun he pakhat le pakhat zong i upat zia i thiam u law pakhat le pakhat zong i chawnkhian zia i thiam u. Rian kan hna zawn cio ah mah le rian zawn cio ah rian ṭuan piak hi hlawhtlinnak a si, rian ṭuan hmuhnak a si ti kha van chim chih le si. Pathian nih a.